Артур Янович, бүгүҥҥү фестиваль ханнык күрэхтэн хаҕаланарый уонна хас хамаанда кыттарый, төһө тыҥааһыннаах буолара былааннанарый? Үтүө күнүнэн. Уһун тохтобул кэнниттэн уоруйууммутугар спортивнай-культурнай фестивальбытын аҕалан эрэбит. Бүгүн бастакы күрэхпит Хабылыкка хаамыска буолар. Уонна 98 нэһилиэктэн 17 нэһилиэк бүгүн тэрээһиннээхтик бары киирдилэр. Быйылгы күрэхпит фестивальбыт бириистэрэ улахаттар. Өссө улааттылар, өссө сыаналаннылар. Ол курдук бастакы миэстэ Беларусь трактор, иккискэ водовоз массыына, үһүскэ приз, подборщик. Онон нэһилиэктэр бары үчүгэйдик көхтөөхтүк кыттыахтара диэн эрэнэбит. Урукку дьылларга курдук. Онон маннык тэрээһиннэр нэһилиэктэр дьонноро активнай олоххо киирэллэригэр, түмсүүлээх буолалларыгар олус туһалаах. Онон өссө элбэх итиһиилэри биһиги кэтэһэбит нэһилиэктэртэн уонна кыайыылаахтар быйыл уларыйыахтара диэн эмиэ кэтэһэбит. Сөп, махтал.